Noog noj txiv nyob teb chaws Suav na, coob tiag tiag cov noog no. Tsis paub hais qhov coob li. Coob heev no. Tab txiv kaum no. Ya cov no xwb, noog noj txiv kaum. Cov no yog cov txiv coob tiag tiag, cov noog no coob twg tua teb chaws lawm. Nyob teb chaws Nplog ntshe tag li os, coob tiag tiag, tsis paub hais qhov coob li. Coob tiag tiag cov noog noj txiv os. Noog noj txiv ua khaum, coob tiag tiag ua, tsis paub hais li. Coob tiag tiag cov noog no, loj dua diab li cov luaj cov daum no loj. Tsob txiv no nws qhov los noj no twb yuav tag tiag, noj tso saum ntsis twb yuav tag. Coob tiag tiag cov noog coob twg tua li. Tsis paub qhov coob li cov noog no. Coob tiag tiag, qhov no nyob saum, noj mov saum hoob saum no. Coob tiag tiag cov noog no noj txiv na. Ntshai neeg kawg thiab, neeg los nws kuj ya tas thiab. Coob tiag tiag, heev tiag tiag cov noog no. Los ces ya cuag no xwb. Cov noog no yog nyob nram Nplog ntshe xyov yuav cas tua ces tua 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 ceb muag tas. Qhov no coob no tab sis mas tim cov ceg quav cov dub vog saum ntsis ntoo ces yog noog xwb, coob tiag tiag los yog. Ho puag no cov ntsis ntoo dub vog los cov ntsis ntoo puag nrad yog tag nrho cov dub dub ntawd. Nplooj ntoo zeeg tas lawm. Cov puag nrad ho cov ntsis ntoo dub vog saum no yog tab sis cov saum ces los noj tsob txiv no xwb. Los noj tsob txiv no, noj tsob no, tsob no nws twb noj tas lawm. Tsis tau pom, tau pom cov noog coob tag mus no li. Noog coob tiag tiag, tsis paub hais qhov coob li os. Coj nej mus saib seb. Coob tiag tiag seb. Cov no zoo nkauj kawg nkaus na. Yog tau los ces los cuag no xwb los. Los ces los cuag no xwb. Los no ua tsis txiaj tsis txiaj. Nyob nram Nplog ces xyov yuav cas tua ces lawv yuav tua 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 ceb muag tas li lauj. Qhia nej tias xyov yuav cas tua cov noog li os. Noog coob tshaj plaws li tsis paub hais qhov coob li cov noog no. Kuv tsis paub hais li os, nram no ces coob tiag tiag li. Nram no puag no cov ntsis ntoo no ntuj coob tiag tiag, tej no ces ntoo li ntoo xwb. Los no tsob txiv no kwv tij, coob tiag tiag, noog ces cua coob mus no xwb. Nyob Nplog teb tsis tau pom dua coob mus no li. Ya yeej tsis tu li. Hais tiag tiag cov noog no. Ya los lawm. Ya ib pab tas ib pab tuaj xwb cov noog no. Coob tiag tiag. Tsob txiv no yuav tas li coob dhau. Nyuam qhuav los tib pliag xav muab cov ntsis no xav muab pug saum no los xav muab ti nkaus rau nrab no lawm. Ya cuag no xwb, tsis paub hais qhov coob li os lawm. Cov nej saib no li os. Tsob txiv no ces neeg coob npaum no li na, hauv no ces tshuav me ntsis cov dawb vog yog txiv lawm. Nws no tiag tiag, coob tiag tiag, tim no ces tsis paub hais li. Ya los ces yeej tsis paub, cov noj los noj, noj tsau los tsau, noj ke noj ke, tso quav los muaj li. Coob tiag tiag, saib ya vim no saum no seb, vij vwg cuag xub no xwb. Coob tiag tiag li. Nqis los txog, nqis txog saib noog ya noj txiv lawm. Coob tiag tiag li lawm. Tsis paub hais li os, qhov coob os. Saib na, saib ya los coob cas. Coob tiag tiag. Noj tsob txiv no, ya ces ya tau los ces los kaum tus tus los ua ntwg ua ntwg ua npoj ntwg no xwb nus. Tsis paub hais li. Coob tiag tiag cov no. Cov noog no, cov txiv no siav ces los noj lawm. Qus kawg thiab. Mus coj nej seb nram no, nram cov ntoo no na. Puag saum no, cov ntoo dub dub. Thaum ntsis ntoo ces yog noog tas puag saum. Cov ntsis lub diag cov tod yog noog. Saum no ces tsis paub, coob tiag tiag dub vog. Noog no txhob txiv no ya ces ya cuag no xwb. Coob tiag tiag. Tom no ces coob npaum no ne. Ya no txhob txiv no, ya cuag no, ya no txhob txiv no. Ya no txhob txiv qhov no, coob tiag tiag.